Sslam Rebbi nnbi fell-awen. Bonjour, azul. Aql-aɣ taddart At Ḥura. Aql-aɣ dakini d la doyenne n lɛerc At Yeǧǧar, pratiquement, Nna Yamina At Ṛeḥma, yesɛan 109 lesnin i leɛmer-is, mazal lbaraka, ncallah. Amek i tettḥussuḍ iman-im akkit a Nna Yamina? D uqbiḥ cwiya. At Ṛeḥma-agi. At Ṛeḥma. At Ṛeḥma d imawlan-im. Xaṭer kan Mḥend Ṛeḥma, Muḥemmed Ṭaher. A Nna Yamina, tettẓallaḍ, tettuẓumeḍ neɣ xaṭi ur tettuẓumeḍ ara? Ttẓumeɣ, ttẓallaɣ. Wallah. La, la, la. Allah, Allah. Lḥaǧ. Ur neẓri ara akkagi. Iɛǧeb-am uxxam n Ṛebbi imi truḥeḍ ar dinna? Wallah. Wallah, ad t-yerḥem Ṛebbi. Keččini d mmi-s Muḥend Welḥaǧ. Allah ibarek, hada ya. Kemmini, 1903. Le 24 mars 1903. Itres. Itres. Anda? Deg Iɛeẓẓugen neɣ dakini? Akfadu, Dwar Akfadu. Dwar Akfadu. Voilà. Les papiers dagi Buzgan. Buzgan i d-xedmeɣ ayennat-ines. L'état civil, il est inscrit à l'état civil. Il est inscrit. Allah ibarek. Barek. Baba aussi, le 3, netta, 5 janvier 1903. Iwa kan i s-qqaren? Wagi Ḥemza. Ḥemza, Allah ibarek. Ibarek fik. Wagi d mmi-s. D mmi-s, d mmi-s, d mmi-s. Tu prends par exemple le cas, baba, premier. Nana Lɛeǧǧal, wis sin. Mmi-s d wis tlata, mmi-s n mmi-s d wis ṛebɛa. Wigi sɛan arraw n Nana Keltuma, par exemple. Ad tafeḍ sɛant 54 akk i yellan, la famille. 54. Gar teqcicin d warraw n warraw-is, warraw. D yefruxen, akka deg-s. Allah ibarek. Bɣiɣ ad ẓreɣ Tizi Wezzu, bɣiɣ ad ẓreɣ. Wala, d acu ara k-id-iniɣ, nekkni tura, nekkni ẓriɣ une association i iqemen annect-a. Ah, voilà. D acu, au niveau de wilaya. Mais d acu, yiwen ad iqelleb, nekkni ad tt-id-nessers déjà. Quelqu'un a contact à l'état civil Tizi Wezzu. Ilaq yiwen ad iqelleb, awa, c'est difficile, c'est difficile. Lgirra-nni, ḥku-d akk, neɣ? Ḥku-d akk, Nna Yamina. Acu txedmeḍ i yimjahden, acu i sen-tessafeḍ? Xedmeɣ f lmujahidin. Ruḥeɣ ar Lezzayer, ruḥeɣ ar Fransa, ruḥeɣ. Wallah. Yeɛni lliɣ fantasiya. Ma nniɣ-ak lɛarab ula icekkeṛ iman-is, lliɣ fantasiya. Win tufan ixdem akkagi. Ttḥadaren-kem. Ma d nekk, ḥwajeɣ-k i sin. Kemmi tura d acu i kem-yettxaṣṣan? D acu ixuṣṣen deg warraw? Ur tesxiqeḍ ara, neɣ? Mi wagi ixuṣṣen deg warraw. Mi wagi tura i ssaɛa-agi. Ixuṣṣen deg warraw. Lmuhim, ala ḍiɣ iɣerma, yelli izdiɣ lqedd-is, tɣuct-it yerfi. Yeɛni ad fkeɣ cwiṭ. Ma ulac, ay wagi ɣer dinna. Ar ɣur-k azal i d-teqqim. Win s-yemmuten, alors, yeqqim kan. Mazal lbaraka. D acu bɣiɣ mi d-iniɣ? Kemmini, est-ce que, par exemple, ma bɣan ad kem-id-ẓuren akka yimdanen, bɣan ad kem-ẓren, tzemreḍ ad ten-testqebleḍ, yeɛni? Lliɣ deg uzaɣar, wellah ar akken-ixdem. Nekk lliɣ deg uzaɣar. Tella yerna short film zik-nni. Ah, d afermit. Tella, oui. Ḥaǧa tamerra. La, zik, tagi, aywa, mi d-tecfiḍ akkit zik, par exemple, mi d-iniɣ akka, Ccix Saɛid Ayeǧǧar, tecfiḍ-as-id? Tessneḍ? Muḥend Ulḥaǧ, Muḥend Saɛid, winna. Ccix Saɛid, tecfiḍ-as-id? Ccix Saɛid. Ccix Saɛid. Xaṭer d iḍuran-nneɣ, dinna aussi. Muḥend Musa. Musa deg Ɣebra Meqqran. Nesɛa tamurt. Ɣas axxam deg Ɣebra Meqqran. Ad tḥemmlem tajmaɛt. Amek i tettwaliḍ akka lmusteqbel akkit? Kul saɛa aql-i aktibeɣ. Tettenziḍ tilivizyu neɣ xaṭi? Lexbarat akkit, Lqeddafi akkit. Tettwaliḍ Lqeddafi neɣ xaṭi? Ttwaliɣ. Wallah, d lɛali. I Lezzayer, imi ara telɛeb Lezzayer neɣ JSK, tabaɛ abalun, xaṭi. Xaṭi, abalun xaṭi. Tabaɛ kan lecyax, lecyax. Lecyax. Smeḥsiseḍ i lecyax akkit, ayen d-qqaren. Kamina Gxeẓra Meqqran. Truḥeḍ ar ɣur-s. I win Gxeẓra Meqqran, truḥeḍ ar ɣur-s? Amek i s-qqaren akken? Muḥend Musa. Wayeḍ, wayeḍ, ccix, ccix. Ccix wa. Win yesɛan i tɣurast. Ya Ccix Mḥemmed. Voilà. Arraw-is, Ccix Sɛid. Ccix Sɛid, Ccix Mḥemmed. Sidna Muḥend Ulḥaj. Naɛam. Par exemple, ma bɣan yimdanen ad truḥen ad tẓuren. Parce que d lɛebd meqqren, parce que tzemreḍ ad tqableḍ ttawil, ad truḥun. Parce que quand même, c'est la doyenne akken qqaren, akken d nettat akk i meqqren dakini, deg At Yeǧǧar d lɛali. Nettat ur tetqelliq ara. Ma ruḥen-d ad kem-ẓuren yimdanen akkagi, ad qeṣṣren yid-m, ur tetqelliqeḍ ara. Ad ẓuren, ɛzizit, merra ula d-iruḥen. Am din ɛziz. Ad nesteqbel yak umen. Tessneḍ isefra neɣ xaṭi? Ttawiɣ. Awi-yaɣ-d kra usefru. Awi-yaɣ-d yiwen usefru. Ha? Ur tettawiḍ ara. Maɛlic. Isefra, isefra. Truḥeɣ s idurar, aql-i ɣer Meqqran. Aql-i deg uzaɣar. Axxam n Ṛebbi, axxam n Ṛebbi, a wlidi, ma d tura, yallah, yallah. Tura ula d Ṛebbi yessafes-itt-id diɣen ɣef lɣaci, ulac fell-as. Ha? Normalement, tella ṛṛeḥma tura, ar zik. Cwiya, ma yella ṭṭfeɣ am lǧil n tura. Ur bɣiɣ ara kan ad iliɣ ar tura, ad iliɣ fantasya. Ma yella, ad nekki, jamais kem-yaweḍ. Ssaɛdeɣ iman-iw. Tettaɣeḍ devise neɣ xaṭi? Tettaɣeḍ devise. Acḥal, anda yewweḍ l'euro tura? Ara zi ṭra. Ur teẓriḍ ara. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akka awal aneggaru, yeɛni? Dɛu s lxir, dɛu-yas s lxir. Ur yefka Ṛebbi lbaraka, xaṭer ur nettxella ara, ur nettneḥcam ara, ur nettɣum ara. Amin. Sekkem awal-nwen ad iɛeddi ama. Amin, amin ya Ṛebbi. Ad iṭwel Ṛebbi leɛmer-im, ama ad ikemmel akka, ad tkemmel kan akka lehna-yagi, ncallah. Hadi hiya. Amek i s-qqaren uqcic-akini? Wagi Ḥemza. Ḥemza, i qqaren, tenniḍ-t-id. Twalaḍ nekk i ttettun. Déjà, tura, la mémoire. La mémoire saturée, neɣ a Lḥaǧ Majid? La mémoire saturée. Kečč dagi tura axal. Akka tettwalim, amkan anda tettɛic Nna Yamina, d amkan lɛali, d amkan, d lǧennet, zzin d idurar, yecbeḥ akk amkan-akini, ad t-isdum Ṛebbi fell-as. Tanemmirt.